Dab neeg ob kwv tij ntsuag Tuam Hwv thiab Tuam Looj. Noj qab nyob zoo txog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj mus yawm yij, phooj ywg, tus hlob tus yau sawv daws. Nyob rau hnub no, kuv Tshaj Koob Xyoob zoo siab tos txais nej sawv daws ho los koom nrog kuv Tshaj Koob Xyoob mloog dab neeg mus ua ke ua si dua. Nyob rau hnub no, kuv yuav los mus tham ib zaj dab neeg pub rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj mus yawm yij, phooj ywg, tus hlob tus yau sawv daws ho tau mloog dhau lub caij lub nyoog mus ua ke dua. Zaj dab neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias ob kwv tij ntsuag. Tus hlob no ces hu hais tias Tuam Hwv, ho tus yau no ces hu hais tias Tuam Looj. Ob kwv tij ntsuag no ho yuav mus los li cas hais txog ntawm nkawd lub neej, ces kuv yuav muab tham tso rau peb tau mloog dhau lub caij lub nyoog mus ua si. Es tus nej ho nyiam no los ho sib cog nrog kuv mloog mus ua ke, ho tus yus ho tsis nyiam no los kuj ho mus mloog dua qee yam uas yus nyiam thiab yus ho xav mloog. Ces muab piav tso rau sawv daws ho tau mloog dhau lub caij lub nyoog mus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces nyob rau yav ntuj puag thaum ub, lub ntuj tsis teb raug, ces tseem muaj ib nkawm niam txiv, nkawd yug tau ob tug tub. Tus hlob no ces nkawd muab tis hu hais tias Tuam Hwv, ho tus yau no ces muab tis lub npe hais tias Tuam Looj. Tuam Hwv yug hlob Tuam Looj li ntawm 4 lub xyoos, ces tom qab ntawd mas yug tau Tuam Looj ces kuj yog ib tug tub tib yam nkaus thiab, ces thiaj li muab tis hu hais tias Tuam Looj. Ces nkawd ob kwv tij ntawd yug los yeej tsis muaj muam thiab yeej tsis muaj kwv muaj tij coob, ces tsuas muaj nkawd ob leeg xwb. Ces thaum leej niam thiab leej txiv yug tau Tuam Hwv thiab Tuam Looj nkawd, ces lawv kuj ua ib lub neej nyob sov siab hlo. Ces lawv kuj ua lub neej nyob tau noj tsis txob hnav tsis txhawj, thiab noj tsis txob haus tsis nqhis, ua lub neej nyob mas sov siab hlo, tsis nco tsam yuav muaj dab tsi ntxhov siab rau yav tom ntej. Ces lawv kuj ua lub neej nyob thaum ntawd, Tuam Hwv twb muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo lawm, ho Tuam Looj no ces yuav muaj hnub nyoog nyob li ntawm 6 lub xyoos. Ces lawv kuj ua lub neej nyob sib hlub haus sib ce. Ces los txog rau lub xyoo ntawd Tuam Hwv muaj li ntawm 10 xyoo ntau, ho Tuam Looj no ces muaj hnub nyoog li ntawm 6 xyoo ntau. Ces lawv kuj ua lub neej ua noj muaj haus, ua dab tsi los kuj yeej zoo. Ces xyoo ntawd tus leej niam mob mob, leej niam tsis zoo, ces tus leej txiv mus nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj kho npaum li cas los yeej tsis ntxim, mus nrhiav tshuaj npaum li cas tuaj kho los yeej pab tsis tau. Vim rau qhov lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd no mas, lub teb chaws uas nyob ntawd nws tsis muaj tshuaj, tsis muaj kev vam meej. Ces lawv nrhiav tshuaj nrhiav neeb nrhiav yaig npaum li cas kho no los thiaj li kho tsis tau tus leej niam zoo rov qab los mus nrog rau Tuam Hwv thiab Tuam Looj nyob. Ces tom qab no tus leej niam tsis zoo, ces tus leej niam ho tau tag lub neej txoj sia lawm. Ces tshuav Tuam Looj thiab Tuam Hwv nkawd ob kwv tij nrog rau nkawd txiv xwb. Ces nyob nyob ua lub neej nyob los mus tau ntev niaj ntau xyoo tom qab no, Tuam Hwv twb muaj hnub nyoog li ntawm 13 xyoos ntau lawm, ho Tuam Looj no ces nws twb muaj hnub nyoog li ntawm 9 xyoos ntau lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd tsis muaj txoj hmoo thiab, Tuam Looj thiab Tuam Hwv nkawd txiv ces kuj mob nthawv nthav, thiab lub sij hawm thaum ntawd ces tus leej niam tuag lawm, ces kev khwv noj khwv haus nws kuj tsis yooj yim. Ces ua rau Tuam Looj thiab Tuam Hwv lawv tsev neeg txom txom nyem. Ces thaum lub sij hawm tus leej txiv mob ces mus nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj, ces leej txiv tus mob los mob phem phem, ces muab tej niam qaib niam npua niam nyuj niam twm, tej nyiaj tej txiaj mus kho tus leej txiv tag, ces tus leej txiv tsis zoo. Ces thaum lub sij hawm tus leej txiv tsis zoo lawm no ces Tuam Looj thiab Tuam Hwv nkawd thiaj li muab nkawd txiv coj mus ua dab ua qhua thiab zais tag. Ces thaum muab leej txiv zais tag, ces ua li tej laus hais, leej niam leej txiv tuag ces vaj tse ntuag. Ces nkawd ua lub neej nyob txom nyem heev nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, vim rau qhov lub sij hawm thaum tus leej txiv mob mob ces nyuj twm qaib npua nyiaj txiag muab sau mus kho rau tus leej txiv tag, ces nrog tus leej txiv lawm tag. Ces dab tsi los tsis muaj, ces tshuav tes thiab tshuav taw xwb nyob rau lub sij hawm thaum no. Ces Tuam Hwv yog tus hlob, Tuam Looj yog tus yau. Ces nkawd khwv ua lub neej nyob rau xyoo ntawd ib xyoos. Tawm rau xyoo tom qab ces Tuam Looj muaj hnub nyoog li ntawm 10 xyoo ntau, ho Tuam Hwv ces muaj hnub nyoog li ntawm 14 xyoos ntau. Ces lawv ua lub neej tsis hlob tsis yau, niam txiv tuag tag ces zej zog ntxub ntxub. Yus los kuj tseem tsis tau loj thiab, kev khwv noj khwv haus los nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd no ces nws tsis muaj chaw khwv noj khwv haus txaus rau yus khwv thiab. Ces Tuam Looj thiab Tuam Hwv nkawd txom nyem heev, ces kev khwv noj tsis txaus ces zej zog ntxub ntxub cuag li. Ces zaub mov noj dab tsi los tsis muaj tag nrho, vim rau qhov leej txiv nyuam qhuav tuag tag tsis ntev, ces tsis muaj dab tsi li, ces tsuas tshuav tes taw, ntsia pem ntuj los yog ntuj, ntsia pem teb los yog teb, ua dab tsi los tsis raws li siab xav. Ces ncaj rau lub xyoo ntawd, Tuam Hwv thiaj li hais rau Tuam Looj hais tias, Au me kwv, wb txom nyem heev dhau lawm ces ua li no, cia wb tsis txhob nyob hauv zos, es wb sau nra mus txog lub zos twg vam meej, kev khwv noj khwv haus yooj yim, ces wb mam li mus khwv noj khwv haus rau lub teb chaws ntawd, mas wb thiaj li yuav vam meej. Ho yog hais tias wb nyob rau lub teb chaws no no ces wb niam txiv los tuag tag, nyiaj txiag los tsis muaj, tsiaj txhu los tsis muaj, thiab ntawm wb tus kheej los tsis muaj dab tsi li. Ces koj puas xav li kuv xav? Yog koj xav li kuv xav thiab no ces, cia koj thiab kuv wb ho ntim me ntsis zaub me ntsis mov li qhov wb muaj tau, es wb ho mus taug kev mus seb ho yuav zoo li cas. Taug kev mus yog ho muaj txoj hmoo no los wb ho mus tsim tau lub neej tshiab kom zoo tshaj qhov qub no. Ho yog ho tsis muaj txoj hmoo es wb mus mus ho tsis muaj wb lawm no los kuj muab xav tias yog wb txoj hmoo thiab. Ces thaum no Tuam Hwv tau hais li no Tuam Looj, ces Tuam Looj los kuj tseem yau, ces Tuam Looj kuj tsis pom qab yuav teb li cas. Ces Tuam Looj thiaj hais tias, Koj ua tij ces koj xav li ntawd los kuj tau. Wb nyob rau teb chaws no los ntshe wb yuav tsis tau poj tau sev vim rau qhov wb txom nyem. Lub teb lub chaw ntsia ntsoov wb, ces khwv noj khwv haus los yuav tsis yooj yim. Ces koj ua tij hais li los kuv kuj pom zoo li koj hais thiab. Ces nkawd thiaj li tseem npaj zoj zeeg tej niag pam vov chaw pua khaub ncig khaub ncaws me ntsis. Ces nkawd thiaj li tseem npaj tawm mus thiab npaj me ntsis txhuv noj. Lub sij hawm thaum ntawd ces yeej txom txom nyem ces yeej tsis muaj txhuv ntau, ces tsuas ev txaus nkaus noj xwb, ces tsuas npaj me riam me txuas li qhov yuav ev tau. Ces nkawd thiaj li tseem tawm rooj nyob rau xyoo ntawd tuaj mus lawm. Ces nkawd taug taug kev tuaj mus, ces tuaj mus tau ntau ntau hnub, tuaj pw qhov so ib hnub tuaj txog lub zos no saib, ntxim yuav tsis tau noj thiab kuj tseem tsis tau deb nroog. Ces yog hais tias noog txog yus niam yus txiv ces lawv yeej tseem paub. Ces nkawd yeej tuaj mus, tuaj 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 lawm tau plaub niaj tsib hnub ces yeej deb kawg nkaus li lawm. Ces tuaj tuaj txog rau ib ntu ces nkawd tseem tuaj so noj su. Nkawd tseem tuaj so noj su ces muab mov muab zaub noj tag tuaj lawm tau plaub niaj tsib hnub ces cov txhuv uas nkawd npaj tuaj ces kuj muab noj tag. Ces nkawd yeej tuaj dhau lawm ob peb lub nroog nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces nkawd tuaj dhau lawm ob peb lub nroog, ces muab xam ces nkawd yeej tuaj ntev loo lawm. Ces thaum no muab zaub muab mov noj tag tsuas tshuav me ntsis, yog hais tias noj ces tsuas kav li ntawm ob hnub mus rau peb hnub ke xwb, ces yeej muab noj tag lawm. Ces nkawd ho tawm tuaj rau ib lub nroog tshiab, ces tuaj txog thaj chaw ntawd, ces nkawd tseem tuaj so noj su. Ces sab teb chaws ntawd mas av qhuav qhuav tsis muaj dej li. Ces nkawd tuaj txog rau tom ib tog kev, ces tseem pom ib lub qhov dej uas lawv khawb. Lub qhov dej ntawd no mas yog ib leeg ncav tes mus cug dej xwb ces cug tsis tau. Tiam sis yog ib tug tuav ib tug nqis mus ce dej no ces ce tau dej los rau ob leeg haus. Ces thaum no Tuam Hwv thiaj li hais tias Tuam Looj yau, ces Tuam Looj sib ces kom Tuam Looj dauv mus cug dej los rau nkawd haus. Ces Tuam Looj thiaj li nqis mus hauv dauv taub hau lawm hauv, ces thiaj li muab lub niag tais rau Tuam Looj dauv mus cug dej. Ces thaum no Tuam Looj nqis mus rau hauv, ces thiaj li cug tau ib phiab dej cev los rau Tuam Hwv nqa los mus lawm. Ces thaum no Tuam Looj nqis mus hauv ces tab tom cug dej. Ces thaum Tuam Hwv txais tau phiab dej ces Tuam Hwv xav zoj, Niag kwv no, xyov kuv yuav muab coj mus los kuv yuav muab tso qhov no los? Coj mus los seb tsam zaub mov tsis txaus wb noj ces ntshe ho yuav tuag ob leeg, thiab tsam wb mus ces zaub mov ho tsis txaus noj ces ho tsis zoo li cas tej no ces nws ho xav tau lub tswv yim phem li no. Ces Tuam Hwv thiaj li txiav txim siab muab Tuam Looj tso rau lub niag qhov dej. Tso plhuav Tuam Looj rau lub niag qhov dej ces Tuam Hwv xav hais tias lub niag qhov dej no mas ntshe tob heev, yog tso Tuam Looj mus mas ntshe Tuam Looj kawg tuag hauv lawm ces nws xav li no. Ces Tuam Hwv muab Tuam Looj tso rau hauv ces Tuam Looj cia li poob rau hauv dej lawm lauj zaum no. Ces Tuam Hwv cia li tau tais dej ces cug dej ces cia li nqa tais dej los mus lawm. Cia li noj mov rau ib qho tom ntej no no ces nws hnov Tuam Hwv hu ob peb suab los nws tsis quav ntsej tsis niam tig los saib li ces nws cia li mus lawm. Nws cia li taug kev mus lawm ces mam li mus noj su rau ib qho. Ces Tuam Looj hu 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 los Tuam Hwv yeej tsis teb li, ces Tuam Hwv yeej mus Tuam Hwv li lawm. Ces Tuam Hwv yeej xav hais tias ntshe Tuam Looj poob hauv ces ntshe tuag lawm. Tab sis thaum Tuam Looj poob mus rau lub qhov dej no ces lub qhov dej ho tsis tob. Lub qhov dej ho poob txij nkaus caj dab xwb, ho tseem ncav tau taub hau tuaj mus rau saum no, ces ho tsis ploj kom yuav ua tsis tau pa. Tab sis yog nce hauv rov qab los rau saum no no ces yeej nce tsis tau lawm, vim rau qhov nws ib qho nyuag tob tsawv lawm, thiab lub qhov dej ntawd los yeej dav, ces yog nce los xwb ces yeej nce tsis tau. Ces lub sij hawm thaum no Tuam Looj poob mus rau lub pas dej hauv ces nws tawm tsis tau los lawm lauj. Ces yog nyob hauv hais lus rau nraum no, nyob nraum no hais lus hauv ces yeej tseem hnov. Ces Tuam Looj tau poob mus rau hauv lub qhov dej hauv lawm. Ces nws hu npaum li cas los Tuam Hwv yeej tsis rov qab los lawm. Ces nws hu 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 ces yeej tsis hnov tsis pom los li lawm ces nws thiaj ua ib siab tsis hu. Ces Tuam Looj thiaj li ua ib siab nyob hauv nyob nyob ib tsam yav yuav tsaus ntuj pib tsaus ntuj luag, kwv yees thaj tsam li ntawm 9 moo tawm rau 11 moos ntawd. Nyob rau cheeb tsam ntawd no ces lub sij hawm ntawd neeg yeej pw ntxov ntxov, ces neeg yeej pw ntsiag tag, luag tej mus liaj mus teb ces luag yeej los dua tag lawm, thiab yeej tsis muaj neeg taug kab taug kev nyob rau lub sij hawm thaum ntawd lawm. Ces ua cas Tuam Looj mloog mloog ua cas zoo nkaus li muaj neeg sib tham los mus. Ces ua cas tseem hnov tham luj loo luj loo luj loo los nres kiag ntawm ib sab ntug pas dej ntawd. Ces ob tug uas tham tham los los mus ntawd no ces ob tug ntawd ces yog cov tim tswv dej tim tswv av, cov tim tswv uas tuav huab cua, tuav pem ntuj pem teb ntawd ces nkawd tseem sib tham los mus txog ntawd. Ces txog ntawm lub ntug pas dej no ces nkawd tseem sib tham hais tias, Au, nyob rau hauv lub nroog no mas muaj ib tug tswv nroog. Tus tswv nroog nyob rau hauv lub nroog no, tus tuam thawj tswv nroog ntawd mas muaj ib tug ntxhais mob tau niaj peb xyoos no mas tus ntxhais ntawd yeej tsis zoo li, tshuav siav lawm xwb. Yog hais tias tsis muaj tus cawm tau mas ntshe tsis ntev tom ntej no mas tej zaum tus ntxhais ntawd yuav tuag. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd, ib tug txawm hais li no ces ib tug txawm teb hais tias, Ua li tus tswv nroog koj, nws tus ntxhais mob li cas ho yuav zoo li ntawd mas? Ces tus nws xub hais ua ntej ces txawm hais tias, Tus tswv nroog tus ntxhais no mas tsis yog ua li cas, nws noj zaub noj mov tsis txaus ces muaj mob muaj nkeeg xwb. Mas nyob rau ntawm lawv lub qab tsev ntawd mas muaj ib tsob txiv duaj. Yog hais tias mus de tsob niag txiv duaj ntawm qab tsev mus rau noj ces zoo xwb. Tab sis lawv tsis paub ces lawv tsis kho li no, ces muab lwm yam tshuaj muab lwm yam ub yam no coj los kho los thiaj tsis zoo. Ces tseem sib tham li no. Ces zaum no tus ntsuag ntawd hnov ces ob niag tseem sib tham los ntawd tag. Ces tus ib thiaj teb hais tias, Yog mus de cov txiv duaj ntawm qab tsev ntawd mus rau noj ces zoo puas yog? Ces ib tug tseem teb hais tias, Yog mas, yog mus de cov txiv duaj ntawm qab tsev mus rau noj mas tus tswv nroog ntawd tus ntxhais yuav tsum zoo. Thiab tus tswv nroog ntawd nws kuj hais tau ib lo hais tias, yog leej twg tuaj kho tau nws tus ntxhais zoo no mas, nws yuav muab nws tus nom rau ua thiab tsis tas li ntawd no los nws kuj tseem yuav muab faib liaj ia dej av rau kav, thiab tseem yuav cia nws ua nws tus vauv thiab no ho yog leej twg kho tau no na. Ces ob tug kuj tseem tham li ntawd tag, ces ib tug kuj tseem nug hais tias, Ua li puas muaj xwm dab tsi nyob hauv lub nroog no ntxiv lawm thiab? Ces ib tug thiaj li tseem teb hais tias, Ub, muaj hos, nyob rau hauv lub nroog no no mas lub teb chaws mas dav thiab tiaj zoo ua liaj ua noj ua haus heev, tiam sis mas ho tsis muaj dej los mus ua liaj ua qoob ua loo, ywj txhim laj txhim xwm mas lub teb chaws no qhuav heev, mas lawv tsis paub hais tias qhov twg thiaj muaj dej. Ces ib tug thiaj li rov qab nug hais tias, Ub, ua li qhuav npaum li no es puas muaj qhov chaw muaj dej? Ib tug thiaj li tseem rov qab teb hais tias, Ub, nyob rau hauv lub nroog no mas muaj ib phab pob tsuas nyob pem hauv roob pem no mas, yog hais tias lawv mus tsoo phab niag lag zeb lag tsua pem tawg mas dej mas yuav nphau nphwv los mus rau sawv daws ua liaj ua txhim laj txhim xwm ua qoob ua loo ua noj ua haus mas lub nroog no mas tsis txom nyem li. Ces ob tug sib tham li ntawd. Ces sib tham sib tham li ntawd ces tham muaj chaw txawb chaw rau tag ces Tuam Looj nyob hauv ces Tuam Looj yeej xav tias ob tug no ntshe tsis yog neeg lawm, ces nws thiaj li ua twj ywm mloog twj ywm xwb. Ces hnov ob tug tim tswv ntawd los sib tham sib tham tag ob qho teeb meem ntawd ces nkawd tseem cia tham luj loos luj loos luj loos raws kev mus lawm. Ces Tuam Looj nyob nyob tag kis yav pom kev npaim li 9 moos tawm rau 10 moos ntawd lawm, ces twb tshav kub tuaj ziab Tuam Looj lawm lub sij hawm thaum ntawd. Ces Tuam Looj nyob nyob hauv ces tshaib plab heev. Ces nyob rau hnub ntawd no ces tseem muaj ib co tub lag tub luam, cov Suav qhua nees, lawv tuaj mus ua lag ua luam nyob rau tom lub nroog uas Tuam Looj thiab Tuam Hwv nkawd yuav tuaj mus tod. Ces nyob rau hnub ntawd ces cov Suav qhua nees ntawd lawv tuaj, ces lawv tuaj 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 ces yeej tsis muaj dej lwm qhov li ces lawv yeej tos tuaj haus lub pas dej ntawd xwb. Ces thaum no lawv tuaj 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 ces Tuam Looj mam hnov hais tias muaj neeg hais lus zuj zus zuj zus tuaj lawm. Ces hnov suab nees thiab hnov nees mus kev ces yeej nrij nrawj nrij nrawj nrij nrawj tuaj lawm. Ces Tuam Looj mloog mloog ces cov Suav qhua nees ntawd lawv tuaj mus ua lag luam ces tuaj mus so noj su ntawm lub pas dej ntawd. Tuaj mus so noj su ntawm lub qhov dej ntawd ces lawv tuaj mus txog ntawd, ces Tuam Looj thiaj mam hu hu thov kev pab, ces thiaj mam hu hais tias, Nej yog neeg los yog dab? Thov kev pab thiab lauj, kuv poob rau hauv no kuv tawm tsis tau los lawm. Ces hu ob peb suab no ces cov Suav qhua nees ntawd lawv mam los mus xauj, Ob, ua cas yog ib tug neeg nyob rau hauv, ua cas ho yog Tuam Looj nyob rau hauv? Ces lawv thiaj li mam li cev hlua los mus rub Tuam Looj. Ces mam li rub tau Tuam Looj thau tawm los rau nraum no ces thiaj mam li nug hais tias, Qhov pom ntsis yog mus los li cas es Tuam Looj ho poob rau hauv? Ces Tuam Looj hais tias, Ob, wb ob kwv tij mas taug kev tuaj mus li no, ces tuaj txog qhov no ces kuv tij laug tuav kuv rau hauv kom kuv mus cug dej los haus no, tab sis tuav mus ces kuv ho mus cug tau dej cev los rau kuv tij laug txais los rau saum no ces kuv tij laug ua plam tes es kuv poob rau hauv lawm. Kuv poob rau hauv lawm ces kuv tij laug xav tias ntshe lub pas dej ntawd tob heev thiab ntshe kuv yuav tawm tsis tau rov qab los lawm no ces kuv tij laug thiaj li cia mus lawm, ces thiaj tsis muaj neeg pab kuv. Ces thaum kuv poob mus ces lub niag pas ntawd kuj ho tsis tob thiab, ces kuv kuj ho tseem muaj sia nyob tau ib hmos lawm no. Ces nej tuaj txog no kuv thiaj li hu thov kev pab rau nej, ces nej thiaj li rub kuv tes tawm tau los no. Ces thaum no cov Suav qhua nees nug li ntawd ces nws thiaj teb li ntawd tag rau cov Suav qhua nees. Ces nws thiaj li nug rau cov Suav qhua nees hais tias, Ua li nej yuav tuaj mus dab tsi? Ces cov Suav qhua nees tuaj mus ua lag ua luam ntawd thiaj li teb rau Tuam Looj hais tias, Ob, peb mas peb yuav tuaj mus ua lag ua luam rau tom lub nroog tod. Hnov hais tias lub nroog no no mas teb chaws qhuav heev, ntuj qhua teb nkig, tsis muaj ntaub muaj xov, tsis muaj dej los mus ywg ub ywg no mas peb yuav tuaj mus sab laj thiab tuaj mus sib tham rau lub nroog tod, tuaj mus muag ntaub muag xov rau lawv khwv nyiaj khwv txiaj tom lub nroog no mus xwb tiag. Ces nws thiaj tias, Ob, ua li nej puas paub tus tswv nroog nyob rau tom lub nroog tod? Ces lawv thiaj li teb hais tias, Peb paub kawg. Ces lawv tab tom yuav tuaj mus rau lub nroog tod thiab ces Tuam Looj thiaj li thov nrog cov kwv tij qhua nees, cov Suav qhua nees ntawd lawv tuaj mus ua lag ua luam rau tom lub nroog tod. Ces nyob rau thaum ntawd lawv thiaj li tseem muab su, muab zaub muab mov los rau Tuam Looj noj thiab. Ces sawv daws kuj noj zaub noj mov noj tsau npo, ces lawv mam li tawm rooj taug kab taug kev rov qab tuaj mus ntxiv lawm. Ces lawv thiaj li tuaj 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 mus txog rau tom lub nroog tod. Ces Tuam Looj thiaj li tuaj mus tshaj paj taub hais tias Tuam Looj yuav tuaj mus kho nim no tswv nroog hos tus ntxhais, ces thiaj tuaj mus khob nruas, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas muaj nruas, ces thiaj tuaj mus khob nruas li ntawd ces cov tub qhe thiaj li los txog ntawd. Ces cov tub qhe thiaj nug hais tias koj tuaj ntaus nruas no muaj xwm txheej dab tsi? Ces Tuam Looj thiaj li teb rau cov tub qhe no hais tias, o, kuv mas kuv xav tuaj kho tus tswv nroog hauv no tus ntxhais, ua li puas yog hnov tau hais tias nws mob tau muaj ob niaj peb xyoos no kho tsis zoo, es zoo nkaus li hnov tau hais tias txiv tswv nroog hais tias yog leej twg tuaj kho tau no ces yuav cia nws ua tus ntawd tus vauv no puas yog, ua tswv nroog tus vauv no puas yog? Ces lawv teb hais tias yog, tab sis koj nyob no tos es peb rov qab mus ceeb toom rau tswv nroog seb tswv nroog puas pom zoo tso cai rau koj mus kho. Ces thiaj li mus tshaj tawm rau tswv nroog, mus qhia rau tswv nroog ces tswv nroog thiaj hais tias, o, yog muaj cov neeg txawj txuj no ces coj mus coj los. Ces lawv thiaj li rov qab los coj Tuam Looj mus rau hauv lub nroog hauv lawm. Ces coj mus rau hauv vaj hauv tsev hauv ces Tuam Looj thiaj mus pw tau ib hmos. Ces hmo nws mus txog ntawd no ces thaum tsaus ntuj ntawd, ces nws nyiag nce mus rau saum cov txiv duaj saud, ces nws twb mus de tau peb lub txiv duaj lawm. Cov txiv duaj uas siav siav ne ces nws muab de tau coj los cia lawm. Ces tag kis hnub tom qab ces tswv nroog thiaj li hais tias, o, me tub, hnov hais tias koj yuav tuaj mus kho kuv tus ntxhais, ua li koj paub tshuaj dab tsi, koj txawj yam dab tsi los tsuav koj kho tau, ces kuv tus ntxhais kuv yuav muab rau koj yuav. Ces nws hais li no lauj, ces tswv nroog kuj tseem hais li no rau Tuam Looj. Ces Tuam Looj thiaj hais tias, ua li, cia li kuv kho seb ho puas yuav zoo los tsis zoo li cas, tab sis koj ua tswv nroog no ces koj nco koj lus. Ces tswv nroog thiaj tias, o, kuv pam yeem yog ib tug tswv nroog nyob rau lub nroog no diam mas kuv yuav ntxeev siab tsis tau leej twg thiab yuav ntxeev lus tsis tau rau leej twg, ces kuv hais lus ces loj twg los ntawd xwb. Ces Tuam Looj thiaj li txiav txim siab hais tias, o, ua li no ces nej sawv daws tawm mus kom tag es kuv mam li kho seb nws ho yuav zoo li cas. Mas yuav tsum yog kuv ib leeg pom nws xwb mas kuv kho mas thiaj li zoo. Ces thiaj li tseem hais no ces muab ntaub coj los vas tsuag tsuag tag nrho, ces tseg kiag Ntxawm thiab Tuam Looj nyob rau hauv xwb. Ces Ntxawm ces mob tau ob niaj peb xyoos ces yeej yuag tag tshuav txha lawm xwb, ces yeej tshuav siav lawm xwb. Tsuas yog hais tias tos neeb tos yaig tos tshuaj xwb, tos tus cawm seej tuaj mus kho xwb ces yeej sab heev lawm. Ces Tuam Looj thiaj li thau kiag rab riam coj los chais tsuag tsuag lub txiv duaj ntawd tag nrho, ces thiaj li muab kiag coj mus rau Ntxawm noj. Ces Ntxawm nyuam qhuav noj tas li lub ib lub ob lub thib peb kiag xwb ces Ntxawm rov qab hnov kiag meej tseeb tau hais tias lub zog ces rov qab pib muaj zog tuaj lawm. Ces hnov tau hais tias muaj zog zuj zus ces tseem hu hais tias, leej txiv, txiv, muab ib qho mov los kuv noj kuv tsis tshaib plab. Ces tseem hu li no. Ces tus leej txiv tseem hais kiag rau tus leej niam tias kom npaj zaub npaj mov, npaj nqaij txhiab nqaij ci, noj tau npaum cas yeej meem npaj npaum li ntawd. Ces Tuam Looj thiaj li qhib hlo daim ntaub ces lawv thiaj li nqa zaub nqa mov, nqa nyuag qaib ci nqaij ci, nqa nyuag zaub noj txiv noj, txiv hmab txiv ntoo, ces nqa txhij txhua los rau ntawd. Ces muab rau Ntxawm noj ces Ntxawm mob tau ob niaj peb xyoos ces Ntxawm yeej tsis zoo ces sab heev lawm. Ces Ntxawm los mas zoo mas hnov tau hais tias qab los tshaj plaws, noj yam dab tsi los qab li qab xwb. Ces muab cov nqaij qaib cov nqaij txhiab nqaij ci ntawd lawv muab tuaj ces Ntxawm muab noj tag nrho yuav los tsis seem. Ces Ntxawm noj tag ces Ntxawm rov qab muaj zog dua lauj, hnov tau tias qab los thiab rov qab nquag tuaj. Ces ib hnub no ces Tuam Looj mus de cov txiv ntawd peb lub coj los rau Ntxawm noj ib zaug no sawv ntxov. Ces ib hnub nws de peb lub, ib hnub nws de peb lub ces Tuam Looj tuaj txog ntawd ces Tuam Looj nyuam qhuav kho nws tau cuaj hnub xwb ces Ntxawm nquag kiag thiab noj zaub noj mov ces ntsej muag rov qab tshiab khiv tuaj. Ces zaum no Ntxawm zoo rov qab tuaj thiab muaj dag muaj zog mus kev nraum zoov rau hauv tsev, mus ua si qhov ub qhov no tau lauj. Ces tus tswv nroog hauv thiaj li tshaj tawm hais tias muaj tus tuaj kho tau Ntxawm lawm. Ces thiaj li tshaj tawm hais tias Tuam Looj tuaj kho tau Ntxawm lawm ces yuav cia Ntxawm los mus yuav Tuam Looj thiab cia Tuam Looj los mus yuav Ntxawm, cia xaiv Tuam Looj los mus ua tswv nroog tus vauv. Ces lawv thiaj li ua ib rooj tshoob noj haus mas loj heev nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Ces lawv ua noj ua haus mas loj heev os, lub sij hawm thaum ntawd ces tua nyuj tua twm ces tsis pom qab hais li, tua ntau heev, thiab caw tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem, caw cov tuam thawj lwm thawj los mus rau cov tswj teb kav chaw nrog lub teb lub chaw uas tswj ntawd kav ntawd. Ces lawv thiaj li tuaj koom noj rooj tshoob ntawd mas noj nchuav npoj ntws thiab noj lom zem xauv npo lawm. Ces ua li ntawd los tau ib ntus tom qab no ces Ntxawm rov qab muaj zog mus dab tsi los tau, ces nkawd thiaj li sib sau los ua lub neej sib hlub heev. Ces nkawd thiaj li yug tau ib tug tub. Ces nyob rau thaum ntawd no ces Tuam Looj thiaj li hais rau leej txiv hais tias, Ob txiv, lub teb chaws no qhuav heev ces koj puas muaj cov neeg uas nim no txib tau thiab hais tau? Es kuv xav tau li ntawm 10 leej mus rau 20 30 leej, coj nrog kuv mus tsoo qhab niag tsua tid seb puas muaj dej los rau peb sim. Ces txawm hais li no rau tus yawm txiv tus tswv nroog hauv. Ces tus tswv nroog thiaj hais tias, Ob me vauv, peb nyob lub teb chaws no los laus li no mas twb tsis pom sab niag tsua tid yuav muaj dej txhawv qhov twg los li no mas ntshe mus tsoo los ntshe nkim zog xwb pob. Ces vauv Tuam Looj thiaj li hais tias, Ob txiv, koj txhob me siab mas, cia sim mus tsoo seb ho puas tau. Ces tus yawm txiv ntawd los kuj ntseeg rau Tuam Looj siab thiab. Ces ob thiaj li nim no txhij kiag cov tub peeb zeej mus li ntawm peb plaub caug leej, npaj rauj npaj hlau npaj nim no tuam tshij mus tsoo lub niag pob tsuas tid, phab niag pob tsuas tid. Ces phab niag pob tsuas tid no ces yog tsoo tau ces yeej ua ib lub loos hav mas dav tsis dav. Dhau ntawd los mus ces yog tsoo dej tawg qhov ntawd los mus ces yeej tauv tau dej los mus ua liaj ncig tag nrho lawm lub nroog ntawd. Vim rau qhov ntawd yog qhov nyob siab tshaj plaws, thiab nyob rau saum saud mas nws yeej ua kiag lub loos tiaj, ua roob tsuas mas ncig koom tag nrho lub hauv hav saud. Ces yog hais tias tsoo saud tawg mas yeej teev ua pas dej loj heev saud, ces mam li ntws los mus rau lwm qhov ces zoo li ntawd. Ces Tuam Looj thiaj li coj tag nrho nws cov tub rog cov tub peeb zeej uas nws yawm txiv npaj rau nws ntawd, ces lawv thiaj mus txog tim lub niag qab tsuas tid muaj ib daim niag phiaj zeb. Qhov niag phiaj zeb ntawd mas yeej tsis dav thiab, tsuas dav li ob chav tsev xwb yeej tsis dav. Ces daim niag phiaj zeb ntawd no mas npog qhov niag dej hauv mas yeej tsis tob. Nyob rau sab saum ntej saud no ces muaj hav xyoob hav ntoo mas qoj qees thiab ntoo mas loj heev. Ces lawv thiaj li mus tsoo qhab niag pob tsuas ntawd, ces thiaj li mus rauv taws rau, ces rauv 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 taws kub hnyiab ces mam li tas zaj tas zog tsoo rau, muab txaug tsoo los tsoo npaum, ho muab tuam tshij los mus tsoo los tsoo npaum, ces lawv thiaj tsoo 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 tsoo. Lawv pom yeem tsoo tau cuaj hnub cuaj hmo, ces mam tsoo tau phab niag pob tsuas ntawd mus txog pem. Ces lawv yeej tsoo mus deb kawg lawm, cuaj hnub cuaj hmo ces yeej tsoo mus deb. Ces qhov deb ntawd lawm pem ces ntshe twb yuav muaj li cuaj dag lawm. Ces lawv tsoo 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 ces hnub ntawd ces cov tub rog tub peeb zeej lawv sab tag yeej tsis muaj tus kam tho mus ntxiv li lawm. Ces hmo ntawd lawv thiaj tseem so tsis tsoo ces lawv thiaj li pw. Ces pw ua cas tseem muaj ib tug tim tswv los ua npau suav hais tias, Ob, me tub, nej tuaj tsoo phab pob tsuas no mas twb yuav tshab lawm, mas yog hais tias tshuav li ib dag deb pem xwb, mas yog nej kam thiab no mas tsoo me ntsis twb ces tshab lawm, yog tshab mas dej yuav los loj heev. Ces tseem ua npau suav ua yog toog li ntawd, tab sis tus los ua npau suav li ntawd no ces tsis yog leej twg, yog tus tim tswv xeeb teb xeeb chaw uas zov thaj chaw ntawd. Ces tseem los ua npau suav li ntawd rau Tuam Looj. Ces Tuam Looj tsim los nyob rau hnub ntawd twb kaj kaj ntug pom kev, hnub twb tawm tuaj ziab pob tw lawm. Ces lawv mam li sawv los npaj tshais noj, ces thiaj li kom cov tub rog tub peeb zeej ntawd rov qab tsoo phab niag pob tsuas ntawd lawm pem. Ces tus twg los tus yeej tsis kam tsoo lawm, yeej hais tias tsoo phab niag pob tsuas lawm pem mas yeej tsis muaj dej, mas ntshe yog Tuam Looj lam dag lawv tuaj mus tsoo pob zeb qhuav xwb, mas ntshe tsis muaj dej. Ces yeej sib cav sib ceg ntxhov quav niab qees, ces ib txhia ces yeej tsis kam tsoo, ces ib txhia yeej npaj los mus tsev lawm. Tab sis tshuav muaj li tsib rau leej, ces lawv kuj hais tias ntseeg Tuam Looj siab, vim rau qhov hais tias Tuam Looj twb tuaj yeem mus kho tau tswv nroog tus ntxhais, mas yuav tsum muaj qee yam dab tsi uas yuav tsum kho tau thiab tsoo tau muaj dej, ces tej zaum Tuam Looj yuav tsis zais thiab yuav tsis dag lawm. Ces lawv thiaj li mus nrog Tuam Looj tsoo, ces rov qab tsoo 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 zoj ib nyuag chim, tho tau lub niag qhov ntawd lawm pem, ces ib nyuag qhov, thaum khawb nram no thiab tsoo nram no mus mas loj thiab dav, tab sis thaum tho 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 mus txog pem ces hnub lawv tho yuav tshab pem ces lub qhov no ces tsuas luaj li ob dag kiv yees ntawd lawm pem lawm xwb. Ces lawv muab tsoo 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 ces tshab kiag ntawd lawm pem mas dej mas nphau nphwv pem los mas loj tsis loj lauj. Ub, lawv mas pom hais tias pem mas muaj dej tiag. Dej mas txhawv yaws ua ib lub qhov dej txhawv los mus mas yeej puv nhoom nkaus li ob dag loj pem los. Ces dej los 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 peb hnub xwb ces puv nkaus lub hauv roob saud lauj, ces mam li tso los mus rau cov tiaj. Ces Tuam Looj thiab cov tub rog ntawd mas yeej zoo siab heev. Ces lawv thiaj mam los tshaj rau niam txiv pej xeem hais tias lawv twb mus tho tau lub qhov dej saud lawm. Ces zaum no thiaj li siv tau cov dej saud los mus yug ncauj yug lo thiab siv rau lub nroog ntawd. Ces siv tau mus ua liaj ua teb, cog txias laj txias xwm ua dab tsi los ua tau tag ces lawv zoo siab heev. Ces cov pej xeem thiab cov nom cov tswv hauv thiaj li pom zoo xaiv Tuam Looj los mus ua ib tug tswj teb kav chaw nrog rau cov nom cov tswv los mus tswj lub nroog hauv thiab. Ces Tuam Looj thiaj li dhau los mus ib tug nom tswj teb kav chaw nyob rau thaum ntawd. Ces thaum Tuam Looj mus tsoo tau lub qhov dej ntawd los mus rau cov niam txiv pej xeem siv, tej nom tej tswv siv ua liaj ua teb, ua qoob ua loo yug tsiaj yug txhu mas muaj vam thiab vam meej heev. Ces lawv lub neej ntawd ces lawv tsis txom nyem tsis tshaib tsis nqhis. Tus twg txom nyem los muaj qhov pab muaj qhov npoog, thiab muaj qhov pov hwm sawv daws tsis pub sawv daws txom nyem, ces muaj qhov nom tswv pab tau pej xeem, pej xeem pab tau nom tswv. Ces lawv lub neej ntawd lawv lub zej zog ntawd ces muaj nyiaj thiab nplua nuj, tu qaib tu tsiaj tu txhu mas vam heev nyob rau lub sij hawm thaum ntawd. Dej siv ces tsis tu ncua. Ces thaum no ces lwm lub nroog lauj, lawv hnov txog hais tias lub nroog uas Tuam Looj tau mus ua nom kav ntawd mas tuaj yeem mus tho tau dej los rau niam txiv pej xeem siv mas muaj noj muaj haus thiab vam meej heev. Ces thaum no mam li hnov moo mus txog rau Tuam Hwv. Ces lub sij hawm thaum Tuam Hwv muab Tuam Looj pov tseg rau tom qhov dej no ces Tuam Hwv tuaj mus dhau lub nroog ntawd rau ob lub nroog tom ntej ub. Ces lub nroog thib peb ces Tuam Looj mam tuaj mus nyob rau tod, ces mam tuaj mus khwv ua noj ua haus thiab tsis muaj muaj, ces tuaj mus yuav poj yuav sev tod ces mam tuaj ua neej. Ces Tuam Hwv twb muaj li peb tug tub lawm. Ces nyob rau xyoo ntawd ces Tuam Looj muaj ib tug tub ntxiv thiab ces muaj ob tug tub. Ces Tuam Hwv muaj peb tug tub, Tuam Looj muaj ob tug tub, ces thaum no niam txiv pej xeem tej nom tej tswv mam li xya Tuam Looj lub koob lub npe ces mam nrov mus txog rau Tuam Hwv. Ces Tuam Hwv thiaj li mam hnov tau hais tias, o, nws tus kwv Tuam Looj tseem muaj txoj sia nyob los mus ua nom tswj teb kav chaw rau lub nroog tom ub, qhov uas nws muab tso cia tod. Ces nws thiaj li mam rov qab soj qab taug lw tuaj mus, ces mam rov qab tuaj mus noog tau Tuam Looj chaw nyob, ces thiaj li mam tuaj mus khob nruas, ces thiaj li mam qhia hais tias nws yog Tuam Looj tij laug, lub npe hu ua Tuam Hwv. Ces cov tub qhev ntawd thiaj li mam los mus ntsib rau Tuam Looj, ces Tuam Looj thiaj li caw nws tij laug Tuam Hwv los mus ntsib nws rau hauv vaj loog. Ces thiaj li ua ib pluag zaub pluag mov loj loj noj ces txais tos Tuam Hwv. Ces thaum no nkawd ob kwv tij noj zaub noj mov, ces Tuam Looj thiab Tuam Hwv nkawd sib sib tham hais txog txoj kev sib hlub sib nco. Ces Tuam Hwv thiaj li hais tias, Ob, me kwv Tuam Looj, thaum ub mus nyob tom lub pas dej tod mas kuv xav hais tias ntshe koj poob rau hauv ces ntshe pas dej tob tob, ces ntshe koj tuag hauv lawm ces kuv thiaj li mus lawm tsis tos koj. Tab sis koj tseem ciaj sia nyob txog niaj hnub niam no mas zoo siab heev. Es ua li cas koj lub neej ho pauv tau los ua nom ua tswv li no lawm? Es yog vim dab tsi thaum kuv muab koj pov tseg rau tom lub pas dej tod? Ces Tuam Looj thiaj li mam piav rau Tuam Hwv hais tias, Ob, tij laug Tuam Hwv, thaum koj rub kuv mus ce dej rau hauv lub pas dej hauv no mas, kuv mus cug dej rau koj tag ces kuv tseem cia li plam rau hauv lawm. Ces xav hais tias ntshe kuv poob mus hauv ces ntshe kuv yeej tuag lawm, rau qhov yeej ploj ntais rau hauv lawm. Tab sis hauv qab no ces yog ib co niag pas av nyom. Cov niag pas av hauv no ces yog ib co niag av nplaum nplaum ces kuv cia li mus daig rau hauv lawm. Ces koj thiaj li xav hais tias ntshe kuv poob mus ces kuv tuag lawm. Ces ua cas me ntsis zoj no cas kuv xuas xuas ces yog tib co niag av xwb. Ces kuv mam li rov qab sib peem sib peem ces kuv mam thau tau taub hau rov qab los. Ces thaum kuv thau tau taub hau los ces tsis pom koj li lawm. Ces kuv hu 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 los tsis hnov koj teb thiab yeej tsis pom koj li lawm, mas xyov ntev los luv. Ces hu hu tsis pom koj ces kuv thiaj li ua ib siab pw rau hauv lub pas dej hauv. Ces lub niag pas dej ntawd mas ho tsis tob, txij nkaus li kuv caj dab xwb ces ho tsis ploj kuv ces kuv thiaj li muaj sia nyob. Ces kuv nyob nyob txog ib tag hmo ces xyov yog neeg los yog dab, los xyov yog dab tsi sib tham lus luj loo luj loo raws txoj kev wb tuaj. Ces tham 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 tuaj txog ntawd ces ob tug ntawd tseem sib tham hais tias tswv nroog tus ntxhais mas mob mob tau muaj ob niaj peb xyoos no mas yuav yuav tshuav txha lawm xwb. Mas yog tsis muaj neeg paub kho xwb, yog muaj neeg paub kho mas yuav tsum zoo. Ces ib tug thiaj li nug hais tias ua li cov tshuaj yuav coj los kho ntawd yog dab tsi thiaj li kho zoo. Ces ib tug tseem teb rau nws hais tias cov tshuaj los kho ntawd mas yog tsob txiv duaj nyob ntawm qab tsev no xwb. Ces nkawd tseem sib tham sib tham ces kuv tseem hnov qhov no. Ces dhau li ntawd ces nqi ob ces nkawd thiaj li tseem sib tham hais tias nyob rau tim phab niag pob tsuas tid mas muaj ib daim niag lag tsua lag zeb, mas qhov niag ntawd mas muaj ib tsob ntoo loj loj nyob saud, mas yog mus tho qhov ntawd lawm pem mas yuav tsum muaj dej siv los rau hauv lub nroog no. Ces kuv hnov nkawd tham ob qho no mas tseem ceeb heev ces kuv thiaj ua tib zoo mloog. Ces thaum kuv mloog nkawd tham cov lus no tag ces nkawd yeej tsis hnov kuv, ces kuv tsuas hnov nkawd xwb. Ces wb tseem sib tham sib tham no tag ces nkawd txawm los mus lawm. Ces kaj ntug hnub tom qab ces tseem muaj ib co Suav tuaj mus ua luam, ces lawv ho tuaj mus so noj su ncaj rau ntawm lub qhov dej ntawd thiab. Ces kuv thiaj mam rov qab hu lawv, ces hu lawv ob peb suab ces lawv hnov ces lawv mam los pab kuv. Ces kuv thiaj li ciaj sia peem tau neeg rov qab los mus cuag tswv nroog, ces thiaj li los kho tau kuv poj niam uas yog Ntxawm no. Ces tswv nroog thiaj li cia kuv yuav Ntxawm, ces kuv thiaj tau ua tswv nroog tus vauv. Ces tom qab ntawd no ces kuv yuav kuv poj niam tau muaj ib xyoos rau ob xyoos ntau, ces kuv muaj kuv ib tug tub. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias qhov zeeg xub thawj kuv twb kho tau lawm mas qhov zeeg zaum ob tej zaum kuv yuav tsum ua tau thiab. Ces yog li no kuv thiaj li hais kuv yawm txiv kom npaj tub rog tub peeb zeej nrog kuv mus tsoo phab niag pob tsuas tid. Ces kuv yawm txiv thiaj li npaj tau peb plaub caug tus tub rog nrog kuv mus tsoo phab niag pob tsuas tid. Ces peb thiaj mus tsoo tau cuaj hnub cuaj hmo poob rau hnub thib 10 ntawd, ces peb thiaj mam li tsoo tau cov dej no los siv. Ces cov niam txiv pej xeem uas nyob rau hauv lub nroog thiab cov tuam thawj lwm thawj cov tswj teb kav chaw hauv no, lawv thiaj li pom zoo ces lawv thiaj li muab kuv teeb tsa los ua ib tug nom tswj teb kav chaw rau hauv no, ces thiaj muaj suab muaj npe rov tuaj txog koj ces yeej vim yog li no. Ces thaum no tus tij laug Tuam Hwv hnov li no lauj no ces nws xav muaj suab nrov npe thiab xav kom ib tug neeg muaj hwj chim muaj suab muaj npe nrov nroo ntws kom tshaj tus kwv no thiab. Ces nws tij laug ces nws siab hlob hlob xav dab tsi los xav tau qhov ntau ntau, xav tau qhov zoo no lauj. Ces nws thiaj li ua twj ywm ntsiag to. Ces thaum nws tuaj so ntawm tus kwv Tuam Looj txaus no ces nws hais tias nws yuav npaj los mus tsev lawm. Ces Tuam Looj thiaj li npaj zaub npaj mov, npaj nyiaj npaj txiaj me ntsis me ntsis li qhov nws muaj, npaj rau Tuam Hwv los mus. Ces Tuam Hwv thiaj li rov qab nqa nyiaj nqa txiaj los mus txog rau poj niam me nyuam. Ces Tuam Hwv thiaj li dag hais tias Tuam Hwv yuav tuaj mus ua hauj lwm, yuav tuaj mus khwv ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj. Ces Tuam Hwv thiaj li caij nees tuaj mus dhau ntawm lub nroog uas Tuam Looj nyob ntawd. Ces thiaj tuaj mus txog rau pem tom lub qhov dej ze tod, ces thiaj li cab nws tus nees tuaj mus tso rau tom ib yim Hmoob nyob tod lawm. Ces nws thiaj li mus ko taw ntawd mus rau tom lub qhov dej tod. Ces nws thiaj li nqis mus rau lub qhov dej hauv, ua cas lub qhov dej ntawd yeej tsis tob tiag, txij nkaus li caj dab xwb yeej zoo li thaum ub xwb. Ces nws thiaj li mus nyob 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 ib tsam, ces nyob rau hnub ntawd ces kuj yog hnub xiab 15, ces lub hli mas nra heev nyob rau hnub ntawd. Ces Tuam Hwv thiaj li mus nyob rau hauv lub pas dej hauv lub qhov dej uas cov neeg ib txwm tuaj mus mus los los hauv, ces nws thiaj li dai ib txoj hlua ntawd tuaj mus rau hauv. Ces nws nqis mus rau hauv ces mus nyob nyob ib chim, kwv yees li ib tag hmo ntawd lawm. Ces ua cas tseem hnov ob lub suab tham lus luj loos luj loos luj loos los tiag. Ob lub suab no mas tsis hnov mus kev, tab sis mas pheej hnov tham lus luj loos luj loos luj loos los mus txog ntua ntawm lub qhov dej ntawd no ces nyob kiag ntawm ib sab ntug qhov dej ntawd ces ob tug tseem rov qab los tham. Ces ib tug tseem hais tias, Ob, zaum tas los wb los tham cov lus nyob no mas wb hais tias tswv nroog tus ntxhais mob mob tau muaj ob niaj peb xyoos tshuav txha xwb, mas yog hais tias muaj tshuaj kho mas yuav tsum kho zoo. Mas wb tham cov lus no thiab wb tham txog qhov mus tho cov qhov dej tid mas Twb tsis muaj leej twg nrog wb hnov li na, twb yog koj thiab kuv wb xwb na. Es ua li leej twg ho nrog wb hnov? Ua cas lawv ho coj wb lub tswv yim no coj mus siv tau tag nrho lawm? Siv mus kho tswv nroog tus ntxhais los siv tau lawm. Tsis tas li ntawd no los tus mus siv no mus tho qhov tsua tid lawv kuj tseem muaj cov mus siv tau lawm thiab. Ua li wb lub tswv yim no leej twg ho nrog wb hnov? Es hnub ntawd tsuas muaj koj thiab kuv wb xwb na, twb tsis muaj leej twg na. Ces ob tug ntawd txawm los tham lus li no ntawm lub niag ntug dej ntawd. Ces ib tug txawm tias yog mas, nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas muaj koj thiab kuv wb xwb, mas yeej tsis muaj leej twg nrog wb hnov li na cov lus no. Ces tsuas yog koj hais kuv noog koj thiab koj teb rau kuv xwb, yeej tsis muaj leej twg nrog wb hnov li cov lus no. Ces ob tug thiaj li txawm xav zoj, o, yog li no mas cheeb tsam no yuav tsum muaj neeg nrog wb hnov lawm. Ces wb mus yos seb cheeb tsam no puas muaj neeg nrog wb pom wb hnov li cas tej. Ces ob tug tim tswv ntawd thiaj li npaj zoj zeeg xam tag nrho ntawm ib ncig ntawd, nrhiav mus nrhiav los nrhiav mus nrhiav los. Ces cov tim tswv ntawd no mas lawv muaj sia tsis zoo li peb tib neeg no. Ces ob tug tim tswv ntawd thiaj li yos kiag ib puag ncig ntawm ntawd los mus. Ces ua cas xoj xoj mus xoj los xoj mus xoj los, nyob rau nram tej qab zeb qab ca ib puag ncig ntawd mas saib tag ib cheeb tsam ntawd tsis pom leej twg li. Ces nkawd thiaj li hais tias, ub, cia li wb mus xoj tom qhov dej seb tsam muaj neeg nyob tom qhov dej pob. Ces nkawd thiaj li lim loo los mus xauj tom qhov dej. Ua cas niag tij laug Tuam Hwv nyob tib tug niag ntub ntub dej tsau tsau dej hauv. Ces nkawd thiaj tias, o, zaum tas los mus wb tham mas ntshe li no hnov lawm. Ces nkawd thiaj li muab niag Tuam Hwv ntawd tsau dej hauv lauj. Muab nws tsau kiag dej hauv ces niag Tuam Hwv ces cia li ua tsis tau pa ces nti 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 ib chim ces nruj nriaj nruj nriaj ces siav tu ces tuag hauv lauj. Ces ob niag ntawd muab niag Tuam Hwv tsau dej tuag hauv ces nkawd cia li mus lawm. Ces tom qab no tus tij laug Tuam Hwv tuag tag ces Tuam Looj thiaj li ua lub neej vam meej muaj tub muaj ki muaj nyiaj muaj txiaj thiab ua nom. Ces tom qab no Tuam Looj kuj rais thiab loj hlob los ua tau tus tswv nroog nyob rau hauv lub nroog hauv, tswj teb kav chaw, niam txiv pej xeem los muaj noj muaj haus thiab tsis txom nyem tsis ntshaw leej twg lawm. Ho hais txog ntawm Tuam Hwv cov tub cov kiv no ces lawv tseem ua lub neej txom nyem li qub. Ces zaj dab neeg no kuv muab tham thiab muab hais los mus txog li no, ces yeej vim yog txoj kev tsis hlub tus kwv. Yog hais tias tus tij laug Tuam Hwv hlub nws tus kwv Tuam Looj, mas nkawd ob leeg yuav los ua lub neej vam meej thiab nplua nuj heev. Tiam sis tus tij laug Tuam Hwv ho tsis hlub tus kwv Tuam Looj, ces thiaj li muab tus kwv Tuam Looj ntawd tso tseg rau hauv lub pas dej hauv. Tab sis nws mus lub neej tsis hlob tsis yau, tom qab no hnov tau hais tias tus kwv Tuam Looj ua lub neej vam meej nplua nuj thiab muaj suab nrov npe lawm, ces nws rov qab tuaj noog tau lub tswv yim, ces rov qab coj mus siv, ces qhov no thiaj muab xam tau hais tias npam. Thaum npam li no no ces nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia nyob rau hauv. Ces tus kwv Tuam Looj no thiaj rais los ua ib tsev neeg nplua nuj vam meej thiab ua lub neej tau sov siab lug. Ces peb kev ua neej nyob ces yog yus coj ncaj coj ncees, txog thaum kawg yus lub neej yeej yuav zoo. Tsis hais yus yog tub ntsoj tub ntsuag, cov muaj niam muaj txiv, cov neeg nplua nuj dab tsi los xij, tsuas yog yus yog ib tug neeg ncaj ncees dawb huv, tus phem los tsis muab lawv caij tsuag, tus uas lawv txom txom nyem lawv twb yuav tuag los tsis muab lawv ua kom puas tsuaj mus. Ces yog yus hlub sawv daws, ces thaum kawg yus yuav rais los ib tug neeg muaj suab nrov npe, thiab yuav rais los ib tug neeg muaj koob muaj meej, thiab ua lub neej muaj noj muaj haus muaj txiag nplua nuj muaj txhaij tsav vam ib yam nkaus li tus kwv Tuam Looj. Ces zaj dab neeg no muab hais ua kev xav ua kev kawm rau sawv daws. Yog hais tias cov paub khaws lub tswv yim no coj mus siv, ces yuav ua tau lub neej muaj hmoo muaj koob nrov npe los yav tom ntej. Tab sis yog cov tsis paub khaws qhov zoo mus siv no ces txhais tau hais tias yuav muaj qee yam nws yuav ua rau sawv daws puas tsuaj thiab los kuj muaj. Ces zaj dab neeg no muab hais ua kev lom zem rau peb sawv daws ua kev kawm kev paub los tso tseg li no xwb. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Tshwj xeeb mas yog ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws, uas nej tseem soj qab taug lw rau kuv mloog thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab no los, tsuas thov kom nej txhua txhua leej mloog tag, mloog dawb mloog huv thiab mloog kaj mloog zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua lwm zaj dab neeg rau dua tom ntej. Es thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.